Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun ódode kessú bidecór hóbor loiyóre házir ói giyé. Ar Rohingya koumor íba aidde bar ammare hoó zaibo. Ziín Amerika asé, ítar torfóttun sáf goríyore elan gorédde, Iran odda Israelor dormiyani mane larái tíya goráibo, eén hoiyóre elan goijjé, ar 6 góntar bútore larái tíya goráibo. Ehá 6 gónta no furaití Iranor torfóttun beca beci hámla ókkol gorédde, yiánor yó dahá zar ar beca beci nuksanor ar moredde hín, yáni Israele ehá kena ya dahár. Ehá mamela iín óilde, ziín niki Israelor torfóttun hámla ókkol gorér, iín ammare Amerikaye yó sáñti diyé, baade Iranor torfóttun nizoré nize hefazot goríbar mur loiyóre endilla Iranoré ar Amerikare yó juab. Ehá, ziín niki Amerikar torfóttun Iranor nuclear site or mare hámla gorónor zoriya Amerikaye yó endilla Iranoré ziín niki maijjé, iínor bodola Irane goto hailla házinna Amerikar ziín niki military base ókkol asé Arob decor mare, iínoré hámla goríbo buli hoi faisala goijjé. Ere foila saatot main target ziyán niki Qataror mare Al Udeid buli hoiyóre airbase asé, yiánor mare Irane agottún uggúa endilla doromoro goríyore hámla goijjé. Ar hámla gorónor fúañti fúañti Qataror ziín niki air force asé, ítarar torfóttun iínoré intercept goijjé, uottú táiyore fúrai diyé, ar fori no fare, ekzonor dán nuksan no, ar manúic no more. Eén hoiyóre elan goijjé. Híinor mare dhákor dec ókkol ziín asé, iíne Iranoré condemn goijjé, ar Irane hoódde añára tuáñrar decóre gorídde no, ar ziín niki airbase asé, iín tuáñrar dec loiyóre, manúic tákede zaga loiyóre beci dure, ar añára tuáñra báiyain dec ziín niki asó, iínoré añára honóttor mare hámla no goríyum. Añára ziín niki kafer Amerika asé, ítara añárar uore hámla goijjé de, iínor juab mare tarare diyé, eén hoiyóre endilla elan goijjé. Ehá elan gorónor fúañti fúañti Amerikar torfóttun endilla bout bout zagattún endilla Amerikar uore pressure forer, amotto Qataror torfóttun Amerikare honor zoriya, Qatarore Amerikaye hoiyé Iranoré ziín niki mamela ókkol asé, iínoré tebilor mare hál goitté hoó, ceasefire goitté hoó, eén hoiyóre honor baade ziín niki Amerika asé, Amerikar Donald Trump asé de, ítar torfóttun ekkán elan nama niyalaiyé de, Iran odda Israelor dormiyani mare zibá uggúa niki mukabela asé, ibáre toitta tíya goráibo, ar tíya goráiyore tebilor mare hotábattára hoibó, ar duní mikkáttun tuáñra zittó, ar ziín niki Arob dec ókkol asé, iín tuáñra beci barik ókkol, ar tuáñra zittó, ar añára ziín niki hámla goijjí, añárar moksód óiye de bos bana nuclear oxygen ziín asé, iínoré hótom gorón. Eén hoiyóre hoiyé, ar ítar torfóttun hoódde agottún 6 góntar bútore laráire tíya goráibo, ar 12 góntar bútore tebilor mare aiyóre mamela iínoré endilla hámicalla hótom goríbolla buliyóre hotábattára solibó, eén hoiyóre hoiyé. Há, iín hattú hoiyé de, Donald Trumpottún hoiyé de, ar híinoré Israelor mare zettót mare lagatar beca beci Irane hámla gorér, ehá uitará bordac gorí no fari, publicor pressure bordac gorí no fariyóre, ódode Amerikar fot dóijje, Amerikaye amotto mojbur ói endilla goríyore hoór fúañti fúañti Iranor ziín niki support asé, Russia mare endilla zibá niki Iranor foreign minister asé de, ibáre dhakiyóre Russiar Putin hoódde, añára tuáñra loiyóre milizuli ham goríyum, tuáñrare endilla sáñti diya foribó de gile hár ekkán diyum, tuáñra bos bana zuban laro, eén hoi Putinor torfóttun hoiyé. Ar duniyat muúntu hoódde, añára Iranoré sáñti diyum ne no diyum, iínor babote añára hoiyá asé, Iran loi añára loi uggúa razinama asé, yiánolla Irane aijjó modot no mage, modot mage de óite gile añára goríbolla hár ekkán toiyar. Ar nuclear programoré tuáñra ziín niki bon goríbo buli hoór, ítara banaitó no dibo hoór, añára ekbare banaiyóre dibolla buliyóre toiyar asé de dec ókkol asé buli hoi, endilla yó hoódde dahá za. Ehá, Iran loiyóre ziín niki Russia asé, ítara miliyóre endilla ham goríbolla sar bar Amerikalla arekkán hótora óiye. Fúañti fúañti zibá niki Uttor Koriyar hás goríyore diktetar asé de zibá niki Kim Jong asé, itar torfóttun hoódde zibá niki Benjamin Netanyahu asé, Israilor zibá Prime Minister hoó, ite tilifón goríyore North Koriyar zibá niki warrior asé, itare dorhás goijjé de tui Iranore ziín niki warrior weapon asé, iín diyós niki, eén hoiyóre sual goijjé mottor íte juab diyé de, mui iínor babote hotá hoito nosoóm, eén hoi juab diyé de, mani óilde yiánottún endilla becá-becí juab uçé, yiánor mare Israil norom ói aigiyé goi, ar Amerikar mare ziín niki pablik odda ar Parliament ar Congressor ulda ziín niki Donald Trumpor torfóttun Iranore hámla goijjé, iínor mare dhoóñr fózat ókkol decór bútore solér, Amerikar support no faile ziín niki Israil asé, itará kessú gorí no faribó. Ar yiánolla buliyóre akerkar endilla Netanyahur torfóttun hás goríyore razinama ibá goríbolla Donald Trumpore dorhás gorá giyé buli hoiyóre yó hoódde yiánore zana giyé. Ehá Iranor media ókkolor torfóttun hoódde ziín Revolutionary Guardor hás goríyore ziín asé itará. Ehá híanor mare Donald Trumpor elanor mare Iranor torfóttun honókkán juab no de hoilé arekbar ziín niki Twitter asé, iínor mare lekédde, añára hotábattára hoiyúm otukkúnot ziín niki razinama goríbar confirm óiye de óite gile, baade zetún foijjonto Israile zodi mara hótom gorédde óite gile, añára yó mara hótom gorí fari, eén hoiyóre yó endilla Iranor Foreign Ministeror torfóttun hoiyé, ar zedún niki decór bútoror bahádur fóuj ókkol asé, itará beggúnore cúkuriya goijjé, ziíne niki mehénnotor sáte nizor decór hefazotolla jan kurbani diyé de, endilla endilla ziín niki bahádur ókkol asé, iínore cúkuriya goijjé. Ar endilla Israile ehón larái tíya goráito sailé yó Irane kintu laráire tíya goráibo buli hoiyóre aijjó kobul no goré. Ar itarar torfóttun boóut dhilla pablikor pressure ókkol far, ar ziín niki pablik asé, itarar nuksan óiye de yíanolla buliyóre pablike hókumotore direct hámla goríbolla buliyóre becá-becí pressure de, de hísabe ziín Iranor hókumot asé, itará ehón ikká goríyum no ikká goríyum héndilla ót no far, kintu lagatar úrussul hámla ókkol gorédde yíanor yó dahá zar. Ar zibá niki Benjamin Netanyahu asé, itar torfóttun zibá niki razinama óiye, héen hoiyóre Donald Trumpottún fáisala goijjé, ar Twitteror mare leikké, iínor mare Benjamin Netanyahur torfóttun honókkán duniyar muúntu juab di aiyón sa, kintu juab di no aiyé, ar íte nizam mariyóre táikke de dahá zar. Ar zibá niki Israilor Jerusalem Post asé de, ibár report mutabek Benjamin Netanyahur torfóttun uggúa zibá niki security cabinet asé, ibár dormiyani mare aijja biínna 1 gónta foijjonto mocora ókkol goijjé, ar hár uggúa minister ókkolore public statement ókkol donor mare rukí diyé de yíanor yó hóboror mare leikké, kintu Iranor torfóttun lagatar hámla ókkol gorédde yíanor yó dahá zar. Ar yar 2 minit age ziín niki hámla goijjé, yáni adá gónta baade baade, adá gónta baade baade 27 27 missile ziín niki Iran asé, itarar torfóttun marer ar zaiyóre endilla thíker. Kiyólla air defense system borbad de félaiye beca diya. Ei hísabe ziyón marer yían forer. Endilla hísabe ehón bos bana biínna loti, biínna loti sair buñda maijjé, sair buñda mare hás goríyore sair truck, tin truck foijjonto mare, ek buñda mare, ek truck mare endilla nouwa nouwa missile táke, nouwa óile ekbar mare 27, yáni sairbar maijjé, hoddé óite gile onora hoi faro hodún, yáni 108 foijjonto yíanottún 2 góntar bútore ziín niki Iran asé, itarar torfóttun Haifa, baade Tel Aviv, baade endilla ziín niki militaryr zaga ókkol asé, iínor mare endilla maijjé. Ar ziín niki Israeli emergency service asé, Beersheba hoóde híyanor mazé bilding ókkol mazé foriyóre tin zon manúic moijjé buli hoiyóre hoóde dahá zar. Ar ítarar riport mutabek uggúa 40 bosóijja, ar uggúa maiyafua 30 bosóijja, ar uggúa nojuwan fua 20 bosóijja, endilla beca beci zohóm ónor zoriya mori giyé goi en hoiyóre hoiyé, ar só zon foijjonto zohóm óiye en hoiyóre hoór. Ar Iranot endilla zeén niki goto hailla háñzinna maijjé ínor zoriya beca beci zohóm óiye ar moijjé de asé, ar saintis ókkol moijjé de yíanor yó dahá giyé. Ehá, razinama óiye né no ínor babote, zeén niki Iranor militari ókkol asé, ítara hoóde añára aijjó hoi no fari. Kanun mutabek añára honó hotá detail or sáte information no di, yíanolla buliyóre añárar zimmadari zin asé, public e pressure dedde tarare hamla goríbolla, añárattún zimmadari hínore adai gora foribó. Ére bútore añárattún foila sátor mazé zeén niki añárar wafes juab diya asé, ín lagatar diyat así, adá gonthá baade baade marat así. Dusára lombor mazé endilla añára zodi zeén añárar uore, public or uore, baade zeén niki nuclear site ókkol asé, ar endilla beca beci public or bilding ókkolor uore nuksani ókkol goijjé de, ínor juab dibolla public e endilla saf dedde híyanor mazé public or hotá yó añárattún manonnan zoruri. Endilla de yá hísabe añára adá gonthá baade baade lagatar Israilore hamla ókkol gorír, kintu Israile añára hamla goronor baade ek hotá yó honó hotá juab di aiccé de nái, Israile maredde nái de hísabe añárattún báfibaró endilla zorurot ói giyé goi. Ar Irakor mazé yó zeén niki Amerikar bes ókkol asé, ínor mazé beca beci hamla ókkol goijjé de endilla oin zolodde hínor yó dahá zar, ar zeén niki Amerikar air defense system asé, ínor yó borbad de félaiye. Ehá dettór mazé Amerikar fous ókkol nuksanir mazé, duk toklifor mazé halotor dikké, ehá Amerikar bútore zeén niki siyasotdar ókkol asé, ítara, ziba niki Donald Trump asé, ítare beca beci pressure dedde hísabe íte hás goríyore arekbar aijja binna hás goríyore media ókkolor muúntu aiyóre hoódde, "E Iran, e Israil, tuáñra duní zon aiyó, cánti logai, cánti foida gorogái, ar zeén niki Middle East or mazé lorai hótom gorogái, cántir sáte mamela ínore hál gorogái," en hoiyóre ehón binna elan goijjé de yíanor yó dahá giyé. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya, lagatar muúntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.